Чӑваш Енӗн тӗп уявӗ кӑҫал ҫӗршыври кӑткӑс лару-тӑрупа пӗр килчӗ. Апла пулин те палӑртнӑ ӗҫ-пуҫ туллин те кӑлтӑксӑр иртсе кайрӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе Шупашкарпа танах пысӑк уяв пӗр-пӗр муниципалитетра йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче ҫак чыса Ҫӗнӗ Шупашкар тивӗҫрӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче кунта Носов ячӗллӗ ҫӗнелнӗ библиотека тата халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен центр уҫӑлчӗ. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗшӗн пӗлтерӗшлӗ тепӗр учреждени Хулари 11-мӗш шкул тӗплӗ юсав хыҫҫӑн кӑҫал вӗренекенӗсене йышӑннӑ. Малашне хальхилле ӗҫлеме пуҫлакан объектсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫитсе курчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫемье вулавӗн хальхи йышши пӗрремӗш библиотеки уҫӑлчӗ. Юсав хыҫҫӑн хула ҫыннисемшӗн палламалла мар улшӑннӑ. Николай Носов ячӗллӗ вулавӑш халӗ кӗнекесен ахаль кил-ҫурчӗ кӑна мар. Кашни уйрӑмра хӑйне евӗрлӗ кӑсӑклӑ пӗлӳ илме пулать. Кӗнеке пахчи, вулав картишӗ, таврапӗлӳ кӗтесӗ, вӑйӑ лапамӗ, интерактивлӑ лаптӑксем, робототехника урокӗсем ирттермелли оборудовани. Курса тӗлӗнмелли, вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли сахал мар. Библиотека ачасемпе ҫамрӑксемшӗн кӑна мар, кашни ӑрури вулаканшӑн хӑтлӑ, хӑй патне туртакан вырӑн пултӑр тесе тӑрӑшнӑ. Ку вулавӑш Республикӑра Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗнетнӗ 15-мӗш учреждени. Ҫак Новочебоксарскри библиотекӑна уҫма нацпроект «Культура» енӗпе 5 миллион уйӑрнӑ панӑ, 10 миллион республикӑран, бюджетран уйӑрса панӑ. Ҫак укҫана пула ремонт ӗҫӗсене ирттернӗ, ҫӗнӗ мебель илнӗ. Чи палли вӑл ҫӗнӗ кӗнекесем туяннӑ ачасем валли, аслӑрах ҫынсем валли те. Шанса тӑратпӑр Новочебоксарскра пурӑнакансене пурне те ҫак библиотека килӗшӗ, вӗсем юратса ҫӳрӗҫ, ҫӗнӗ кӗнекесене вулама ҫакӑнта. Ҫӗнелнӗ пӳлӗмсене хаклама хулари ытти библиотекӑра ӗҫлекенсем те килнӗ. Чаплӑ библиотека уҫӑлнӑшӑн пирӗн хула ҫыннисем эпир пурте савӑнатпӑр. Библиотекӑра ачасем хӑйсен пултарулӑхне тӗрлӗ енчен аталантарма пултараҫҫӗ, тӗрлӗ-тӗрлӗ лапамсем уҫӑлнӑ. Ку библиотека Ҫӗнӗ Шупашкарсемшӗн Республика кунӗ тӗлне туса панӑ чӑн-чӑн парне, теҫҫӗ хула ҫыннисем. Халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ тепӗр объект та уяв тӗлне уҫӑлчӗ. 2021 ҫулта социаллӑ пулӑшу кӳрессипе ӗҫлекен специалистсене ҫак ҫурта вырнаҫтарма йышӑннӑ. Ӑна тулашӗнчен те, шал енчен те ҫӗнетсе улӑштарнӑ. Мӗнпур ӗҫӗн перекетленӗ хыҫҫӑнхи пӗтӗмӗшле хакӗ 21 миллион тенке яхӑн. Проекта ҫулталӑк та сакӑр уйӑхра пурнӑҫа кӗртме май килнӗ. Кунта кулленех сукмак такӑрлатакансем, аслӑ ӑрури ҫынсем, пӗчӗк тупӑшлӑ, ачаллӑ ҫемьесем, ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен кил-йышӗ, сусӑрсем. Тӗрлӗ пулӑшу, консультаци панисӗр пуҫне кунти специалистсем патшалӑх сӗнекен проектсене, программӑна хутшӑнма та пулӑшаҫҫӗ. Социаллӑ контрактпа хӑйсен ӗҫне пуҫарнисем хӑнасене тӗллевӗсем, ҫитӗнӗвӗсем пирки каласа кӑтартрӗҫ. Анжелика Петрова пӗчӗккисем валли хӑйне евӗрлӗ вӑйӑ пособийӗсем тӑвассипе ӗҫлет. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе вӑл та усӑ курас тенӗ. Ман виҫӗ ача хамӑн. Вӗсене аталантарма, ӳстерме питӗ нумай теттесем кирлӗ. Хамӑр алӑпа веҫ касса пуҫтаратпӑр. Ачасем валли ырӑ ӗҫ тӑватпӑр. Уяв кунӗ регион ертӳҫи кӑҫал йыш хушӑннӑ ҫемьесемпе тӗл пулчӗ, вӗсене парнесемпе чысларӗ. Шкул ачисем каникулта канаҫҫӗ пулин те 11-мӗш шкулта та шавлӑ пулчӗ. Вӗренӳ учрежденийӗ юсав хыҫҫӑн ака уйӑхӗнче алӑкне уҫса ултҫӗре яхӑн ачана ҫӗнелнӗ классенче йышӑннӑ. Подрядчик тӗплӗн ӗҫлерӗ, пирӗн шанӑҫа тӳрре кӑларчӗ, теҫҫӗ педагогсем. Пысӑк ӗҫ пынӑ хушӑра никӗспе стенасене кӑна тӗкӗнмен тесен те юрать, ытти пӗтӗмпех улшӑнса ҫӗнелнӗ. Пурӗ ҫӗр миллион тенке яхӑн укҫа хывнӑ проекта. Ачасен тавракурӑмне аталантарас, вӗсене тӗрлӗ ӗҫе хӑнӑхтарас тесе ҫӗвӗ цехӗ, мастерской уҫнӑ. Улшӑнусене курса тӑракан хула ҫыннисем те хӗпӗртеҫҫӗ. Халь шкулне кӑна мар ӗнтӗ, халь шкул таврашӗнче те пысӑк мӗн турӗҫ, ӗҫсем турӗҫ. Кунта футбол площадки пулать, волейбол площадки пулать. Шкул ачисем валли кӑна мар, ҫакӑ пӗтӗм микрорайон халӑхӗ валли кунта канмалли вырӑнсем пур, ача-пӑчасем валли вырӑнсем пур. Килӗшӳ тӑрӑх шкул таврашне хӑтлӑх кӳрессине ҫурла уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Паянхи кун тӗлне мӗнпур ӗҫӗн 70 процентне туса пӗтернӗ те ӗнтӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дмитрий Макаров.